A postav ešte stavebnicu, poď. Ešte toto? Ocko, daj mu, lebo stavia, máme movie. Toto? Tak. Edenko, postav stavebnicu tu. Kde si staval? Tak. Postav domček. Páči. Toto. Postavíš domček? Či? Tak, to je všetko. Alebo postavíme garáž. Urob garáž pre autíčko, áno? Postav garáž pre autíčko. Tam. Tam postav garáž. To je dlhý, áno. To je stena. Ešte aj tie postav. Postav tam, na garáž. Tak. A urob dvere na garáž. Dvere urob na garáž. A tak staviame z kadečoho, nielen z lega. Detko ho priúča za času nejako, hej. OK, Edenko, daj babaj papi. Daj. Babi, babaj. O, čo ty chceš, babi? Ideš? OK. Raz. Dva. Veľmi dobre, babaj. Tak. OK, zavrieme dvere, áno. Zavri dvere, tak. Veľmi dobre. Ďakujem. Ďakujem. Papaj. Aha, muzika. Muzika sa ti pustila z toho. Ideš? Choď.